Mewn â nhw i'r gorlan felly ar gyfer y rownd derfynol i'r becyn, hanner cant I 60 oed ar 1 cyn bencampwr Cymru, 8 o weithiau Nicky Beinon, Rhydwyn Price wedi fod yn bencampwr Cymru sawl gwaith, John W Frogat wedyn Rhodffor o Loegr yn cefnogi'r sioe man selog ers blynyddoedd, Stephen Pugh yma'n hyn wedyn, da ni wedi gweld I dad Brian Pugh yn cystadlu'n yr hynafgwyr ar 5 wedyn, y bachgen lleol I mi o Lanuwchlyn, Hedd Evans a Robert Healy ar 6, Robert Healy yn un o'r criw sydd yn gweinyddu ar bwyllgor gwlân y sioe yma ac wedi bod yn gweithio'n ddiwyd dros ben dros y dyddiau dwytha yma ac yn wir dros y flwyddyn I baratoi, ond y dyn y foment os hoffech chi yn y sioe yma ar yr oedran yma ydy, does dim dwywedd, Nicky Beinon. Sbiwch ar y taclusrwydd yma'n hyn a da ni'n ilo gyfarch o hefyd achos ddoe fo gafodd y gorlaned orau o wyn yn y gystadleuaeth ddoe. Mae o'n rhagorol o ran cyflymdra a taclusrwydd o gysidro I oedran o fo, wrth gwrs, yn dod o Benryn Gwyr ac yn falch iawn o'i ardal ac wedi cneifio miloedd yno ar hyd I yrfa ac mae honno'n bell o fod y drosodd. Rhydwyn Price wedyn a dafod arall I lawr a Rhydwyn Price yn cael ei longyfarch ganddo ni yma hefyd fel rheolwr newydd Carfan Cymru, ond ar 5 ar hyn o bryd ni'n gweld Hedd Evans o Lanuwchlyn ac ein arall I lawr a mi fydd ni fwynhau perfformiad I fab ynta Alun Hedd yn ystod y dyrnodiad dwytha yma hefyd, felly mae yna olyniaeth yn y cneifio yma a mae yna ddyfodol disglair i'r grefft. Rhydwyn Price di hwn, wnaethon ni fwynhau perfformiad o ddoe yn y prawf yna yn erbyn Ffrainc, doedd o ddim yn cystadlu wrth gwrs, ond fo ers blynyddoedd bellach sydd wedi fod yn canu La Marseillaise ac mi fydd o'n edrych ymlaen yn arbennig I wneud hynny flwyddyn nesaf achos mae pencampwriaeth y byd yn mynd I fod draw am Ffrainc. Dychmygwch y ffasiwn beth, rheolwr Cymru yn codi ac yn canu anthem Ffrainc yn fano. Mae hwnna'n rhywbeth I edrych ymlaen eto fo. Rwan da ni'n edrych ymlaen I weld pwy sy'n mynd I orffen yn gyntaf yn yr her yma o gneifio. 3 o wyn yn y pen draw fanna Robert Healy ac yn fan hyn wedyn o'n blaena ni Hedd o Lanuwchlyn yn mynd I lawr y stodiau hirion na. Ond mae'n sylw ni yn bawnd o fod ar bachgen y foment y fan hyn yn Nicky Beinon sydd yn eithriadol o berfformiwr. 4 ydy hwn, y Stephen Pugh yn mynd I mewn ac yn cael yn nesaf gan Brian Pugh yn fanna. Mae yna 3 allan ar hyd y bwrdd yma nawr heblaw am Hedd a Robert Healy. Felly Nicky Beinon ydy hwn unwaith eto yn gorffen y trydydd oen na'n daclus dros ben rhyw chydig o gic, ond mae o'n gallu rheoli'r oen yn gyma'n gwbl yn y cefndir. Da ni'n gweld stodiau hirion, da ni'n gweld faint ar ei holi mae'r Rhydwyn Price fawr iawn a deud y gwir. Nicky Beinon felly, dim problem I Nicky Beinon, dio prin wedi codi chwys y fo sy'n dod i'r brig fyswn i'n meddwl. Mae o'n rhagorol.